الحمد لله وكفى أصلي وأسلم على سيدنا المصطفى وعلى آله أهل الوفاء أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsa ko mga ripon Allah, iman to na siya tanong matatamang ko ikapitwa pintuan o di tanong di kapamagusya ko tawhid kapakisis ako Allah. So miya ngayon po sa lecture tanong na miya aloy tanong ron nagyang ko to maanaw tawhid, so kalbihan o tawhid, so kapakalala siya sa dusa, so kadililikad o kipanakutong ko Allah, so kalbihan o tawadan yung panakutong so Allah, so kipanampain kipanulon ko la ilaha illallah, so tafsiru la ilaha illallah. Miya nga aloy tanwanan iman to na suldan tanwagyan ko to mga buntal aki panakutong ko Allah subhanahu wa ta'ala kaan tanong kapanang gilay na upama ka miyasugok tanong na antano matubat na gumapamang niya rila ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tigin man ito sa gyan kaya kapita pintuan babong minasyirk pintuan at tigin na padsakapan ako to ang kuto lubsul halqati wal khayta kasuluta sang kuto arinti o di na tanor butanor li raf'il bala'i aw daf'ihi sa aya anta pagkaon aya ni atkas ang kuta kasusulutan kaon na an mada ang kuto at yuba ami susugat raka o di na ang kadi kesugat at yuba aya maanaw to giyong kuto kasusulot ka sa rente o di na spisalain ka pianto na naklasin yan langonon pa kasul pirinti ika pisalain ka tiago ka sa kasadan ka tiago ka sa limang ka tiago ka sa sking ka tiago inisambir ka ko paitaw nga sa walay, inisambir ka ko truck ka. Na waya anta pakaon, ani atakaon, nagyong ko to para di ka masugat at tiuba, para di ka masugat sakit, para di ka masugat morala, para di ka kakaidi, na miya ka panakuto ka kapadanan sa kapanakuto. Nakatay sa mga dalil tanong. Pag na ay inidalil saya, sangkai kitab at-tauhid nagyang utakatero Allah subhanahu wa ta'ala qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allah bidurrin hal hunna kashifatu durrih teruang ka hay Muhammad sama na nabsugun Allah subhanahu wa ta'ala sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam teruang ka ko mga musyrik ay papanakutulan sa Allah subhanahu wa ta'ala adna Tuhan niran salakaw ko Allah adna papanungganway niran salakaw ko Allah adna papamangnya niran salakaw ko Allah teruang ka kiran pakisian ka kiran ino mga day giyan kanan ang mga barahil apsimba niyo salakaw ko Allah giyan kanan ang mga Tuhan niyo apsimba niyo salakaw ko Allah o pamakas Allah subhanahu wa ta'ala na sugat na kunya na tiuba, sugat na kunya na morala, sugat na kunya na sakit, sugat na kunya na kapupubre, sugat na kunya na kapatay, ino mga di, giyan ka na ng mga Tuhan niyo, karnirano to, antawa ka di. Mapakadairano to, antawa ka di. Nadasiran din makasumbaga. Kagi so mga tiuba, mga tapang na palid na nanpuong ko Allah. So kasasakit na punan ng ko Allah. Na so kapkadaian na siya ng ko Allah subhanahu wa ta'ala. Daang makatatanganon asalakaw ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na saka mau tumambu so mga adimat papagusaran o mga tao na pakasulad sa kutwa kapan ako to sabab sa kutwa so sarig kailangan ay sarigirang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayabu apumang niran sa tabang, ayabu apumang niran sa bulong, ayabu asarigan niran sa kada agyang utwa sakit ami susugat kiran, moral ami susugat kiran, tiub ami susugat kiran na siyairan inisarig sang kutwa rente, udi ng kutwa salay, udi nagyang kutwa tiaguiran sa kasadaniran, udi nagyang kutwa inisambiriran kwalairan, udi nagyang kutwa tiaguiran kutrakiran na isambiriran nun. Abadi ginan na ayapatot na siya kasumarig ko Allah subhanahu wa ta'ala. Saya sumarig ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kana basagin ka na piyang usar ama timbar ang mga adimat. Okay. Ay katimbalayan nagyang kaya kapag adimat. Na so kapag adimat na rangkom. Adimat sa lawas, adimat sa walay, adimat sa degengan, adimat sa langon pa ma. Ha? Adimat sa gyung ko to atrak o pa man nagyung ko ta inu kami agadimat ka ang kadi kebinasai, ang kadi kemuralai na padanan sa kapan ako to. Okay, padana sa kapan ako to. Wa an Imran bin Husayn radhiyallahu an, mialoy pan, amiyatita yang ko Imran radhiyallahu an, amata na sunabi sallallahu alaihi wasallam na miyalay niya nagyang ko to mama. Sumusulot sa rinti, at na rinti yan sang ko to aliman yan.
Pitero yana anto narianan, anto na sabab akasusulutang kasagyan kanan narinti. Tigin man utua susulot na kanaya tigin, hadhihi min alwahina. Susulot na kanaya ka, anak ko di ka sugat awahina. Giyang ko tawahina na sakit ito. Saya tu papakap una giyang ko ta sakit. Di ko tanong imran unian. Na inunian ko susulot na ka, angkon di ka sugat awahina. Angkon di ka sakit sawa? Sakit awahina. Away. Faqala inzi'ha. Bukas nga kiatigin sa limanga. فإنها لا تزيدك إلا وهنا كما تأنا دادنا كينغين ركا guna dadna kiuman yan raka rumwar sang kota baka den pagumar gaging kota sakit ka di kebulungan aging kota sakit ka baden pepekal aging kota sakit ka ino to nakagi pure ada akapaka depensa aging kota rinti na anda den ikapabay ka wallahu subhanahu wa ta'ala sekanya ni pepar sang kota kapkeda o mga panyakit na baden miya gumarga baden miya kal aging kota sakit ka فإنك لو مت وهي عليك ما أفلحت أبدا mata ana tigo Rasulullah SAW ka upama ka saka na kapan taga nga akapatay masusulot kanan na di ka din tagumpi atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subhanallah so giina kikiasun sulangon na panyakit way lagi dupa maging ka iya sabagi ko mga bangsatan o tama ni man to na adam ban apkiliton pakasusulot niya ran suwatay ran sa salay adimat sa aya hadapiran na andi kesakit suata iran andi pelumas suata iran andi pekayaw suata iran andi pelegata suata iran andi kagu akurila andi kagu abas merang-merang din andi atiranon kakedipin sa irang nagyang utwa wata iran sang utwa panyakit na padana sa kapanakuto aging kana nakapagadimat padana sa kapanakuto na gitu ba mialuitan opama kasaka na aya panarima akasagian kanan adimat apapugusar na ka inusar ka sa lawas ka, inusar ka sa walay ka, inusar ka sa giyang kutadrak ka, na upama ka, aya pa na rin maakaon na giyang kanan adimat ka na ipsibabsan wallahu subhanahu wa ta'ala adir ka kakasugat murala tiyuba na miya kapanakuto ka sa kapanakuto may ito. Na upama ka, saka na aya pa na rin maakaon na giyanan din mismo adimat ka na sa kanyan din ipakadipinsar ka, kana ba matagsabab? Kas kanyan ipakadipinsar ka, miya din susariga ko Allah kasi kan sumiyarig sa ginganan adimat ka na miya kapanakuto ka sa kapanakuto mala away na ugina ni sabab pa kasusulot nangon pagariya kan na tubat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala api underudin na palayad no to kapanakuto si ko Allah subhanahu wa ta'ala na dili ka so kapanakuto mala kaso kapanakuto mala na mapakaliw kaniyang ko agama tano agama Islam walahu an Uqbah bin Amir marfu'an mga dalil na makang gugunan sa giyang kaiya mga adimat na mga kapanakuto man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allah lahu sadna tigin sa sumulot musar sa adimat fala atamma Allah lahu na diyon din na tarutopan wallahu subhanahu wa ta'ala yung utayam anan yan na kasisiyapan yan kay no man to susulot o manusia agyang kuto adimat ka an matataro to pag yung uta upama na sarigin oy sarigin sa yung uta diyon ka kasugata morala diyon ka kasugata tiyuba api ang tunay na klase adimat sa ayan ni atakaw na ang di kasakit adimat sa ayan ni atakaw na para di ka masugat sa sakit adimat sa ayan ni atakaw na ang di pelutang apangalo adimat sa ayan ni atakaw na ang kakabla na palayad na nan kapan ako to palayad nan galabak o syaitan ipapagakalian rakan o mga bangsa ko oy inong tanagin kay mga tao adiran ditero na ada mga adimatiran adisiran di imbubaloy mga kabala adisiran pelutang na pangalo na miya kalala na nakabukagan wallahi alazim katibulubu mau makan o kapatay na apiapan pira gato si adimat asiolo taka timbengal aka asak manusia petay man to magitan ro sa ibaratan sama si man to na madakal agyang ko to kapan ako to di main naka mga bangsa to na kapag atama ni man na dami bagag ugi na ria utak na ang mga lagi di kapan ako to ibarat yan nagyang ko to at tao amin bawat si misisian ina ko makambawa ta si misisian nakagimala ni siyap agyang uta misterian na sumi yung mga busagyang uta mga pautanutan na miyang masebenar sa mga raon na rabanos mga di ko katawan ang tunaw to mga raon ayap kato sa nakano na raon na rabanos lagi duan penap kato sa nakano na masaw di ko katano masaw to ang tawa ka bawing na berang-berang na utan na kinwan yan na orian yan na giya kutiyan bani sa mga wata sa city na di na niya katawan sa kami mga wata sa bukid na riyaw tamya yan berang-berang din na kinwan yan na mga raon mga utan na giya kutiyan na inisambirian sa iyong uta paitaw emisisyan
kaaya panarima iyanun na ang kundi kesul dia belbel andi kesul dia marata subhanallah subhanallah matang ko Allah kagyang ko to ini sambir karona dino to makarang konganin morala itena wallah subhanahu wa ta'ala upama kaadna morala itena yan na diun no to makaran okay na saka mau to mambu dino to pakaran sa iko marata asuld inunta na badan miya gumarga gyang ko to kaya pakaranir kan o morala tiuba ay pkalakiyo agi sabab sa siya kan sumiyarig sa gyang utang mga rabanos siya kan sumiyarig sa gyang utang mga popot ay ni sambir yoro liyo pong kaya pakapan ako ton yun na mi puputkan pa sa suldawala inyo na umani mamisitar kanu na kagisamidap nibaw umani mamisitar kanu na ay pagampaganayap kumanira hagyang utang pa ito nagyutami sa sambir o apimbarangautan napalayad na nan pakasul sa gyang utang kapan ako to okay na sulagi duki alo yata nuron o pamakaya panarim akaun na sabab bedno type sabab pun Allah subhanahu wa ta'ala na miya kasulod sang kuta kapan ako to maito o aya panarim akaun na gitu din mismo ipakadipinsa kung mga rarata mga setan mga balbal na kapan ako to mala na makaptubat ka pagarian ko Allah subhanahu wa ta'ala makaptubat ko Allah mapumangninganan arila ko Allah subhanahu wa ta'ala sa lakaw naging ko mga adna dalil yan ami aloy ibarat yan na lagi dumi aloy la ilaha illallah gyang ko to gulatan na mi aloy adna dalil yan gina na pakabulong so habatus sauda gina na mi aloy adna dalil yan na pakabulong na gina na adna mga dalil yan ugi na gina mga rabanos pimberangautan ayam anan yan na di pen marayag o bapakabugo sa syaitan bapakabugo sa balbal bapakabugo sa langgam na mga panakutukasan pagariakan sa lakaw man naging utak at tapangan adi ipamulong ang katatapangan adi ipamulong ad na mga pautan-utan igir adi ipamulong katatapangan ibarat yan naging utakap kedi sa begar ko di imbawata na ad na mga pautan-utan igir apkres na pikinumon udi na pimberang epkidion katatapangan upam mi pamulong puro apapakabulong nasa lagod no to naboto pa kasul sa gyung utakap pagadimat udi na mi panakututan ron sa Allah subhanahu wa ta'ala badiyan pa na ibaratan di tanwa yang mapakatas cellphone akan na kebaguan peratan yan na giyang ko to atao mama amia masasadra oriano kaya pakapamasan yan hadra na ana sumiyong beli sa kambing apkenduri kapenalamatanya Allah masya Allah okay nakagi ko sumbal ini so kambing na sialo diyan surugu kambing nakagi ko masalo diyan surugu kambing na ini pa nakisiyan sa giyong ko to atrakean si kumbelib ta atrakean ang kotarugu kambing kaya panarima yan na andi kekeras andi pekadiseng na dingka katawan pagariakan na miyangi panakotong kasan so Allah subhanahu wa ta'ala kau pa makabuka kores kadar agiang kana nakakekras ka na didin maran ang kanan mga rugu suka kekeras ka didin nang kana na mga rugu ang kuta kapakadiseng ka api apan piya ka sinabgad sa rugu agyang kana natrak kana dad na ukit akapakar niyan sang kuta kadar ay ni surat wallah subhanahu wa ta'ala ka mapapasad su kadar wallah subhanahu wa ta'ala okay naagisa ka na ay sa pagyapapan ako tunga na susarig asaya nga isarig ko Allah ada atito apakaran sang kuta ka di disgrasya kuta ka kakras ang kuta kapakadiseng ka arumar ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang ipakar nun sa kanyang ipakagawon na siyang kabad ni inisarig sang kutwa rugu ay ini panagisgaon na ginan ikaya pakapanakutong nalagid mang buanan so mga ini panambir ka sa truck o pa mga na ini panambiriusan ang mga barang-barang salay mga barang-barang adimat ayatari mayoron na di kano pangakakeras di kano kedisgrasya buinasanan na mga panakutukan okay mga panakutukan si Allah subhanahu wa ta'ala so pangninta kaya sabutan na piya balasangan ron Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.